Abram o portão! עפֿנט דעם טויער! Abram-no amplamente! עפֿנט אים ברייט! Vai passar por aqui a corrente de ouro, a goldene Kate. O pai der Tate. A mãe די מאַמע. O irmão דער ברודער. A irmã די שוועסטער. O noivo e a noiva no meio. חתן כּלה אין מיטן. Em um trenó dourado. אויף אַ גאָלדענעם שליטן. Abram o portão! עפֿנט דעם טויער! Abram-no amplamente! עפֿנט אים ברייט! Vai passar por aqui a corrente de ouro, a goldene Kate. O avô der Zayde. A avó די באָבע. O tio דער פֿעטער. A tia די מומע. E os netinhos no meio. די אייניקלעך אין מיטן. Em um trenó dourado. אויף אַ גאָלדענעם שליטן. Abram o portão! עפֿנט דעם טויער! Abram-no amplamente! עפֿנט אים ברייט! Vai passar por aqui a corrente de ouro, a goldene Kate. Peras, Barnes e maçãs, um éפּל e uma panela de mel, און אַ האָניק אַ טעפּל e um bolo amarelo em um prato dourado.